Tere, mina olen Andres. Kutsun sind osalema koolitusel trükiste küljendamine Adobe InDesign abil. Koolitus on mõeldud kõigile uutele küljendushuvilistele ja ei eelda varasemat kokkupuudet InDesigni või küljendamisega. Kahepäevase koolituse jooksul vaatame üle kõik olulisemad töövõtted InDesignis. Alustame täiesti algusest ja liigume samm-sammult keerukamate töövõtete poole. Muuhulgas õpid sellel koolitusel, kuidas importida teksti ja pildimaterjali, kuidas vormindada erinevate väljendformaatide jaoks ja kuidas töötada värvide ja vektorgraafikuga. Koolitus on praktiline. Iga uus töövõtte saab järele proovitud põnevate iseseisvate harjutustega. Koolituse lõpuks on sul hea ettekujutus Adobe InDesignis toimuvast ja oskad selle abil küljendada väiketrükkise või kas või terve ajakirja. Meistriks saamine võtab aastaid, aga esimesed suured sammud selles suunas saab tehtud. Tule õppijaks praktiline oskus. Kohtume koolitusel!